Croeso i Abersaff. Beth am glicio ar ddarn o'r llun sy'n symud i fynd i'r gweithgaredd hwnnw? Mae Mabon a Mabli yn gwneud lluniau o bobl sy'n ein helpu ni. Wyt ti'n gallu ei helpu nhw? Beth am glicio ar y saethau tan fod y llun yr un fath a'r llun ar y cerdyn? Yna, clicio ar y teic. Ffantastig! Dyn tân. Mae Mabon a Mabli yn gwneud lluniau o bobl sy'n ein helpu ni. Wyt ti'n gallu ei helpu nhw? Beth am wrando ar enw'r person mae Mabon yn meddwl amdano, ac yna clicio ar y saethau i wneud y llun cywir. Swyddog croesi ffordd. Da iawn! Swyddog croesi ffordd. Mae Mabon yn sâl yn yr ysbyty. Oes angen help nyrs neu filfeddyg arno? Beth am wneud y llun cywir drwy glicio ar y saethau? Gwych! Nyrs! Mae Mabli yn chwarae bod mewn siop. Wyt ti'n gallu ei helpu hi i ddewis y bwydydd iach sydd ar ei rhestr? Beth am edrych ar y rhestr a chlicio ar yr eitemau ar y silff mewn trefn? Tomatos, ffrwyth kiwi, mefus, chapati. Da iawn! Pwmpen, letys, gellygen, banana, craff iawn.